papa papulo wa papa vunduki avunda gayanya kuvunda garamuziko. Oh my god, bro. Oh hell no, man. What the fuck? Waiting be this. Jesus and Koma mitiro unyomanga umbwiriki. Utagira nisoni nyenura nangarara ucenga muzeye narinjanye wowe uza kujyama ukajyama n'amahoro menshi uzi gutunza umwana atarwa kwa Ntunze umwana atarwa kwandi. Wowe kunyandika ko n'amahoro menshi abuja bazeye mwe murantangara. Wewe birahindutse n'ukiri umuhungu wanje uwewe birahindutse. Uri kuravuga ko katabyuzi bara mama ngugu umwana ukiri umuhungu wawe none sanzwe ubizi ninde yakubwiye yuko utari umuhungu wanje. Ujya wantu wa Ibyo sinabyitaye ico ndi gusa sindi umuhungu wawe ndamuzi. So wawe ninde rero ko wumva ntari umuhungu utari uko wumva jewe ntarisko. So wawe ninde Kandi muzeye yakujya umuzawe nimuzaze mwadufite natakozwe twararakaye papa ndamuzi neza ubu namaze kumumenya. None kuguma wivugisha ngo papa ndamuzi sinda kutamuvuga ninde so wawe. Ndamuzi naye papa ntibizi ko ari Venera hariya aya. Venera wamugwiza tunga numva. Iyi niwe papa. Ujya ni wari so wawe. Ahubwo miriwe mishi cege nufutisha yo kukomini. None ndakubaza byahindutse gute kugira jewe simba so wawe Venera bari abasohoye guhera umwana. Nibizwi ko mama wamutwara afise ndayishushe. Ndayishushe yari yitewe na Venera. Makuru twara yarose. Yaga kecuru akaba tabaye nyoko wawe ahubwo nara. Yo namenye nyoko simwe kumutwara. So wamononye mu mateka turazi neza yuko mama yari mu minsi w'u Burundi. Ukavuga ko karaga kecuru gute. Aho kwica koza abakobwa beza bizera ibihungu sinzi ukuntu babimeze. Nkawe yakwizuye gutari mu minsi. Ahubwo nshimira ko nateye inda nyoko wawe. Uragaterwa abana mu ntege wewe wateye inda. Wewe waruko no kunashimira ukavuga ati papa mwiye no kugenda ndakugurire agasara bwayo. Uravye ngo rutwa wa urusongoye hii nyuma je wana mutwe wanyu. Ubwo rutwe wawe ntibona ko watoye nyoko. Yatoye nyoko. Numva wewe sindi umwana wawe kubera sinatoye wewe. Natoye papa. Venera nurabona ko ufite agatwe kibumba shaka kwa gwanje Venera. Umbiriza ubujya wewe Venera uramubona wewe. Usanga ari ibintu. Afite agatwe kibumba shaka gwanje. Usanga ari umuntu usanga ari ibya bitabi bya imogimirwa mu ruha. Usanga ari wagutekeza. Akanwa karafite jewe mwita. Ugenda uvuga yuko ngo so wawe ari Venera. Jewe natabinywa biratwi mu muryango wacu na muntu yigeze ahubwo we ngira ni unywa kokaina mu misho kubera ibintu ukora wewe sivyo umuntu akomeye. Kandi wowe niyareje jewe gani ufutishe ku komine gende kwa papa nyandike. Jewe nshaka kuza kugufutisha mu komine. Kurazi neza mu komine bafuta umuntu yapfuye. None wapfuye. Nuko napfuye baramvuta kukikaramu ryanditse umuntu nicyo rimufuta. None mugiye basanze ntari umwana wawe wumva no gumanda kwiyanditse go. Ike nangaza rero. Ngo kuburana mwaraburanye uriyemeza neza ko ndi umwana wawe. Tuburana nande. Venera. Uriyemeza ngo je ndi umwana wawe. Wengira wanasaze no gusara. Jewe zamwaraba mwabazaye muzamuraba muzemurangurugosoye muzemurakakuya. Benga Venera iryo teka ryuko no nabonana na Venera jewe tugaharira ngo turiko tuburana. Ngo ibyo none sinanavyitaye we genda ufutishe. Hanyuma papa nyandikisha. Na papa ko yemera kunyandikisha wowe. Umviriza ndakubwira wa muhungu. We nyamukeneye yuko nza kugufutisha. Jesi ndakubwira inyuma sindagufutisha. Genda nyene udobere mu komine. Amafaranga yose mbe urazi amahera abacu umuntu agiye gufutisha umuntu. None wani muzoyari papa yari hare papa ni wazoyari hose uzoyari. So wawe Venera ni wazoyari. Ni wazoyari. So Venera ni wazoyari. Ni wazoyari. Kumva no so wawe Venera wazoyari ha. Ubivuga nagenda muvugane na Venera amaheza gufutisha. Chaza kunyandikisha wakize we nyakujya umuziha w'impere. Ninjye kana byiperereze uraye ko batanyandika. Kora gaswikira. Blood of Jesus, see my head.
mambo vipi? OG original gangi diki tusia bra. Hati ya mimi n'umukozi wa leta w'umusitari. So icatuzanye rero Cyabazanye mu biki nyene je ko duhuye nirenganye. igitumye ndaguhagarika hano sikindi. Ndashaka ndakubaze wene wandika abavutse n'abapfuye ababarutse n'abibarutswe. Ako niko kazi kanje nyene nkora hajya muri leta. Ariko iyo rero nashaka kwibariza kandi nyishirana umutima mwiza umesuje kawomo siko. Nangorane nimwe mbaza ndakwishura. Ikintu nashaka kubaza sikindi. Nshaka kubaza mbega hajya umuntu yandikishije umwana akandikisha umwana atari wagwiwe birakunda ko utishakaza kwiyandikishiriza se wakamwiyandikishiriza kuvuga ushatse kuvuga nkajya nk'umuvyeyi kanaka yiyanditse ko umwana atari wagwiwe hajya nyene rero hajya ko bishitse uwo mwana hakaboneka nka se OG original gangi diki tusia bra ko boshobora kumwimura kuri uyu yamwiyanditse ko atari wagwiwe bakamwandika kuri uyu nibyo mvuga rero nibyo mvuga okay ico musore ico kirakunda ico kirashoboka ibyo birakunda birakunda hano nuri seriye mugabo rero ingene bikorwa bisaba ko bajya abavyeyi babanza kuja hamwe bakavyiyumvikanira bakabivugana ati ubu mwana rero ko wamwiyanditse ko atari wagwawe ari wagwanje bisaba tumwimure tumukure ku izina ryawe tumushyire ku izina rya Rwanda ntushobora kwiyadukiza wenyine ngo bikore ntigikundika kubera hariya ntibashobora gufuta umuntu atapfuye barabyemeranye neza naza kubabwira babyemeranye hanyuma banyandikishe kuri papa w'ukuri ni wewe uso wawe originali ushaka ko bakwimwa nyene nindi ngegera yari yakwiyandikishije urumva mufara kaga amahano kanyanditseko ubona ngo kugira ngo hano sokugwa mu bose ibyo bibazo twama twabikemuye hariya ivyo byagakunda iyo ngegera yakwiyandikisheko atari yakubyaye Hujwa ko bitumanya vuba naho usanga so wari n'umuntu avuze n'ipinda mugabo ukabumere uzotungurwa nimwamubona papa numukira wo kubwa wisi uzotungurwa nimwamubona ico kiyakunda ivyo rero reka ngene no murabimuze kubivuga naza mfutiye we murabe nta nakantu ko kunywa no kwirirwa ndagusaba ivyo bibazo twama twabikemuye papa zoguha ko kunywa we nimigire nta bibazo mwene data reka mbwira ubujyana wari ukandagije byawe umenga ni mafu ubure warugi waruki kandi rero bwa mundi rero wajinyitse rewa woca utanyandikishije ubu rero cya kibazo nturagiheba mimi urarosa umuntu biheba jewe shobora kuguma ngaha muri uru rugo rwawe kandi papa ndamuzi gisashani irandaniza akazi ngiye uca he nigiye kuka hano namwe woje no musi utanyandikishije kubigira cyose namwe woja utagiye kumfutisha ntibikunda wowe utanguye kubididinganya ubwa mbere wavuze ngo ndagufutishe ubu naho urahinduye ngo ndakwandikishe nyoko jesi nkene amajambo menshi genda ufutishe nyamari we wifutisha siniko ndadiringa nawe wagenda ufutisha rero uvuye guteka imitwe usubiye guteka imitwe ngo mbeko wari wambwiye ngo wasanze ari byo bashobora kuza gufuta umuntu atapfuye baramufuta neza wewe mukira kuvyumvikana na papa venera hariya aya hanyuma umfute anyandikishirize mutama w'amateka jewe Brigade nuko amazina Brigade haba Brigade Kenya hakabaho na Brigade y'umutungo wowe Brigade w'umukene wa nyuma gakwiye urumva rero kubera wabonye ndi umukene nico wahisemo kurondera abasore nyoko tena amajambo menshi nkene genda ufutisha hariya aya Lord of Jesus, see my head. wowe ushaka ko ndagufutisha ushaka ndagufutisha kubaza ushaka ndagufutisha nubura cyambaza ibintu byinshi nubizi ko cyangene kufutisha ubizana ndakorohereza ukabishaka ko ndagufutisha genda byemeye kandi jeho ntombo genda natombo ni wumva wowe wabyemeye tugenda ufutisha ubunyana n'amatongo nari ifise yari n'amato jeho ndanatomboje bisigura ko aho nari naraguhaye na telefone hagaruka wowe rero kugira ibi bintu ndavyemeye ndagufutisha hanze ugenda uzana uwo so wawe birige nyamba mbe wavuze ngo ni Venera uzana uwo so wawe Venera hanyuma aze tuvyumvikana yemera neza akavuga ati jewe ndemeye neza yuko umuhungu ari uwagwazi yewe ndaheza nemere abo wowe vuga ati jewe ngenda gufutisha nta bindi hanyuma ngene ndasinavyemeye genda uzana uwo so wawe nyamba ari Venera aze tuvyumvikane hanyuma ndagufutisha ubu rero ndarose papa w'amateka ndarose papa w'amateka vunaguri kujiye warugiye wakimwariwe ngo
ahonga uzabwita ngo ne ba Bill Gates turagatumba Bill Gates wahaba Bill Gates umukena na Bill Gates umutunzi uragaswikira Lord of Jesus, see my head.